Mag somo ne ong'ikore e sikund primar ma Mashariani e kaunti ma Narok bang' jopuonjre 2,000 bago ng'anyo ka gikwedo okang' mar loko japuonjgi maduong'. Jopuonjrego nodwaro mondo duoknegi japuonjgi maduong' Jane Sankok ma giwacho ni oseting'o malo rang'iny mar somo e skundno. Jonyuol ma nyithindgi somo e skundno bende nonyiso chich e wi ondama mar loko japuonjno ka gikwayo jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu mondo non ane wachno malong'o. Primary school. Mokwongo wabiro kae okinyi makawuono ni kane an e tich awinjo ka nyithindo go koko maringo matek abiro ka mondo ang'i gima timore. Kwa biro to yudo ka japuonjwa maber ma wan go kae maduong' e skul ni nokel barua noloki. Gino ok obedonwa maber kaka jonyuol omiyo wawuok oko te mondo wawinj ni tang'o matimore. Wan kaka jonyuol ok wadwa ni mondo lok japuonjni. Japuonjni osekonyo skundni nyaka nodonje skundni, wan gi nyithindo mosekonyo. Namba 20 namba 10. Na sisi tumeshangaa sana hata tukiwa kama wanakamati kwa sababu huyu mwalimu mkuu ambaye alikuwa ameletwa hii shule, Madam Sangok, ni mwalimu ambaye amesaidia hii shule sana na ikafika kiwango ambaye hata ameanzisha maendeleo akatuletea mpaka secondary. Na secondary ikajengwa katika hii area yetu na watoto wetu wakakosa kwenda kuzunguka wakifanya hivi barua na kwenda kuingia kwa mapikipiki kwa sababu secondary ya shule Mashariani imepatikana na ni kwa sababu ya juhudi zake. Tulipoachilia watoto wetu wakakuja shule, muda kidogo tukasikia watoto wakipiga nduru, wakilia na kuandamana, ndio tukakimbia hapa shuleni na tulipofika tulipata ya kwamba watoto kilio chao ni kwamba mwalimu mkuu Madam Jane Sangok anatolewa katika shule hii kwa njia ambayo sisi hata baada mpaka saa hizi tunashangaa. Tunaomba huyo mwalimu arudishwe kwa sababu huyo mwalimu alipokuja katika shule hii alikuta hii shule ikiwa ni msitu, ilikuwa inakaa ni kama mahali ambaye hakuna mtu mzazi angependelea mtoto wake aletwe katika shule hii, lakini amekuja ameleta maendeleo.